Blung hlâo kâo kơkuh kơ Ơi Adai, jing Pô hrih pơjing adai lŏn tơnah. Ñu jing Pô ƀing ta đaŏ, laih Ñu jing Pô ƀing ta hlak, ƀing ta mă bruă. Kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai Ama Daniel. Kơkuh kơ tha sang yang chi hội, laih tha sang yang amăng rĭm boh plơi. Kơkuh kơ ƀing nai čơđai anih ƀâo ia dơr. Kơkuh kơ abih bang ƀing čơđai. Hrơi anai jing hrơi kơ ƀing čơđai phrâo hiam. Kơlih yua tui anŭn yơh ƀing ta ngă mơguah anai, ƀing ta ngă sa hơdră kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Ƀing ta kơkuh pơpŭ Ơi Adai hăng tơlơi adoh bơni, ƀing ta lơ̆k hrŏm hơbĭt hră Adoh Prŏng mrô 217. Akŏ ñu, Yêsu khăp kơ phung čơđai. Ƀing ta adoh črăn 1, črăn 2, ƀing ta pơdơi bruă, ƀing ta adoh črăn 3. Yêsu khăp kơ phung čơđai, 214. Hăng tơlơi pơpŭ rơkâo ƀing ta gŭ dơ̆ng, ƀing ta răk jơlan phŭn ƀing ta amăng hră Tơlơi Adoh Hơđăp mrô 119, lan 97, amăng sa wơ̆t. Kâo khăp đơi kơ tơlơi juăt Ih, kâo dŏ pơmĭn kơ tơlơi juăt Ih amăng abih hrơi. Rơkâo kơ tha sang yang ơi Mi Čun iâu laĭ. pŏk hơdră. Rơkâo kơ tha sang yang ơi Mi Čun đĭ rai pơ anai iâu laĭ pŏk hơdră. Khua Yang Ơi Adai, gơmơi pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ih Khua Yang. Gơmơi jing ană bă Ih, khăp hmâo ruah hmâo iâu gơmơi, tŏng krah tơlơi kơnăm mơmŏt hơdip. Tŏng krah tơdang gơmơi dŏ amăng kian amĭ ƀing gơmơi. Ih ruah Ih iâu gơmơi laih, ơ Ama, gơmơi bŏ hăng tơlơi hơ̆k mơak bơni Ih. Ama hơi, hrơi anai jing hrơi tơlơi phrâo hiam kơ ƀing čơđai, kiaŏ tui hăng sang Adai klôm, hmâo pơkă, hmâo pơčah hrơi anai. Ơ Khua Yang, rĭm boh sang Ơi Adai, ơ Khua Yang, gah dơnung ƀing ană bă Ih hmâo tơlơi akŏ pơjing, sang Adai hmâo tơlơi akŏ pơjing, hmâo pơƀut glaĭ abih bang ƀing nĕ neh, nĕ mon, ƀing gơmơi, nĕ čô ƀing gơmơi, ƀing čơđai. Ơ Khua Yang, kiăng kơ hmâo hơdră tơlơi pơjơnum phet hơdơr anai jing sa tơlơi yom biă mă. Ơ Khua Yang, mông anai tŏng krah sang Adai pơbreng, ƀâo ia der, amăng rĭm boh plơi. Ơ Khua Yang, mơ̆ng plơi Brel, plơi Jut sa, Jut dua, plơi Klah, plơi Blang sa, Blang dua, Blang klâo, Plơi Tŏng, wơ̆t klâo boh plơi Breng. Ƀing ană tơčô ƀing gơmơi rai pơ sang Yang Ơi Adai, kiăng kơ kơkuh pơpŭ, kiăng kơ bơni hơơč kơ Ih. Amăng bah jơlah ƀing gơñu kiăng pơyơr đĭ ƀơi mông anai. Ơ Khua Yang, amăng tơlơi mơyŭn suang ƀing gơñu kiăng pơyơr đĭ kơ Ih amăng mông anai, hrơi anai. Ih dŏ hơbĭt hơdră tơlơi pơjơnum amăng mơguah anai. Djru mơ̆n kah arăng pô tăt kơ hơdră amĭ Yêm, hmâo pre prăp amăng hơdră tơlơi git gai wai lăng. Kiăng kơ abih bang hơdră, ơ Khua Yang, Ih yom hiam Ih dŏ hrŏm. Djru ñu git gai abih bang hơdră čang kơ hmâo tơlơi hiam mơak mơ̆ng Ih pô. Ih djru abih bang tơpul ƀing hmâo laih grup pre prăp tơlơi adoh kiăng bơni kơ Ih, amăng rĭm boh plơi hmâo pre prăp. Djru mơ̆n ơ Khua Yang, tơpul khul amăng tơlơi pĕ gong brŏ, kiăng kơ pĕ yŭ djơ̆ tui hăng hơdră jơlan Ih kar kaĭ mơ̆n. Ding kơna Ih, Ama Daniel či yua boh hiăp, kiăng kơ djru pơtă pơtăn kơ ƀing ană bă, ană tơčô ƀing gơmơi. Kiăng thâo ngă tui hơget tơlơi Ih kiăng Khua Yang. Ama hơi, mông anai gơmơi pơyơr đĭ abih bang hơdră tơlơi kơkuh pơpŭ čơdơ̆ng mơ̆ng blung truh abih amăng hrơi anai, wơ̆t klăm kơnh amăng tơlơi adoh bơni Ih amăng tơlơi adoh hiam. Kâo bơni Ih mông anai, kâo iâu laĭ anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo ƀing ta dŏ be̱r. Tŏ tui hơdră dơ̆ng mông anai ƀing ta rơkâo kơ tơpul ƀing nai čơđai. Ƀing ta pơyơr đĭ Ơi Adai amăng tơlơi adoh bơni amăng mrô 347. Akŏ ñu tơlơi pơhiăp yom hloh. Tơlơi pơhiăp Ñu hơdip hiam hloh. Tơlơi pơhiăp Yang brơi tơlơi hơdip, pơtrŭt pran jua kâo đaŏ kơjăp. Anai jing boh hiăp kơ tơlơi adoh. mơak hrŏm hơbĭt tơpul ƀing čơđai gum plei Breng pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč Ơi Adai mơguah anai. Mrô 131 amăng hră tơlơi adoh triu anet. Ƀing ta bơni hơơč kơ Ơi Adai, mơak hrŏm hơbĭt hăng tơpul ƀing čơđai. Mơnit mông anai ƀing ta tŏ tui dơ̆ng hơdră, ƀing ta pioh mơnit mông pơđĭ ai tơlơi đaŏ. Rơkâo kơ Ama Yưn. Hrơi anai jing hrơi hơ̆k mơak kơ ƀing čơđai ƀing ta. Sa thŭn sa wơ̆t ƀing čơđai ta rai ƀut glaĭ sa boh anih amăng hrơi anai. Guah anai blung hlâo ñu kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai, Yang ƀing ta đaŏ, Yang ƀing ta kơkuh pơpŭ. Guah anai kơkuh bơni mơ̆n kơ ding kơna Ama Daniel, hmâo dŏ hơbĭt ƀing ta amăng đu ƀing ta amăng pơhiăp amăng guah anai. Kơkuh kơ tha sang yang, hmâo rai jơnum hơbĭt hăng ƀing ta, tha sang yang chi hội, tha sang yang plơi đặc trách gah ƀing čơđai ƀing ta. Kơkuh kơ abih bang ƀing čơđai ƀing ta amăng hrơi anai. Ta hơ̆k mơak, rai jơnum pơpŭ kơ Ơi Adai. Kơkuh kơ ƀing nai ƀing ta mơ̆n, ƀâo ia dơr, ta hmâo rai jơnum pơpŭ. Ba rai ƀing čơđai ƀing ta amăng rai kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai amăng sang yang kơkuh pơpŭ amăng hrơi anai. Guah anai, kâo kiăng đu ƀing ta sa tơlơi đĭ ai kơ ƀing ta. Ƀing čơđai ta mơ̆ng răp anai hă. Kâo kiăng rai ƀing ta amăng sa tơlơi ñu ta čăt ƀuh nanao. Sa hrơi kâo nao pơ hmua. Kâo dŏ sa phŭn kyâo. Kâo ƀuh lĕ, čăt wơ̆t, tơlăng đĭ mơnăp wơ̆t. Čim. Čim anai ñu Amăng anŭn anai ta lăng ñu, amĭ ñu nao čem ană ñu. Hlak kâo nao pơ hmua kâo ƀuh, amĭ ñu ka nao čem ôh ñu. Bah ñu prŏng mơ̆ mă, ñu ha nanao, ñu ñi čep, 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 čep. Ñu anŭn, ană čim. Ta tơ̆ ƀuh ƀing ană čim wơ̆t? Ƀuh ih. Anai yơh jing kơ ta ƀuh, ană čim ñu tơwa. Amĭ ñu nao čem ñu. Hmâo amĭ ñu čem ñu lăng ñu ñu ƀă wơ̆t. Ñu krơi. Jơ̆ng ñu, ñu pĭt, ñu ak, ñu rơnŭk rơnua, ñu mă. Tơlăng amĭ ñu nao čem ñu, hăng mơnơ̆ng hơget. Mơnơ̆ng ñu tơi ngon. Pơda biă mă, čim ană ñu ƀơ̆ng. Hiam ñu mă. Ƀu tui amĭ ñu blĕ đa bah ñu. Tơlơi anai kâo kiăng đu ƀing čơđai ƀing ta. Kiăng ta rai laih kơkuh pơpŭ amăng rai amăng sang yang anai. Ta ha hrup bah ta anai lah. Anŭn kiăng glaĭ hơget. Ta rai ƀơ̆ng boh hiăp Ơi Adai. Ta rai ƀơ̆ng boh hiăp Ơi Adai. Anŭn yơh jing kơ hlơi pô ƀơ̆ng mă boh hiăp tơlơi hiam anŭn. Ñu či krơi mơđao. Guah anai kâo kiăng đu ƀing ta amăng hră 1 Pêtrôs črăn 2, črăn 2. Hlâo kâo đŏk pơhiăp anai kâo kiăng ña ƀing čơđai ƀing ta. Ƀing čơđai ta tơkeng rai. Blung hlâo ñu ƀing čơđai ta ngă hơget wơ̆t? Ta thâo wơ̆t. Ta hơdơr wơ̆t. Ƀing čơđai ta tơkeng rai mơ̆ng blung ñu ta ngă hơget? Čơđai thâo wơ̆t. Hă? Ƀing čơđai ta, ling ƀing ta prŏng laih ta thâo. Ta hrăm lu laih. Ta tơkeng rai jing mơ̆ng blung ñu ta hia, hă. Ta ƀing ta kơ thâo hă sai ƀu ôh. Blung ñu ta tơkeng rai jing ta ƀing čơđai ta hia. Tiếng khóc chào đời. Mơ̆ng blung ñu hơget ta. Tŏ tui ñu jing hơget. Bah ta su hơget wơ̆t, hrup klơi wơ̆t, kơƀa, kơƀa wơ̆t. Ta su mem amĭ ta. Ta tơwa ih, ta tơwa ta su mem amĭ ta. Mem amĭ ta. Jơ̆ng amĭ ta pha brơi ta mem wơ̆t. Čơđai. Amĭ ta mem brơi ƀing ta. Jing kơ mơñun lah, ƀu dŏ ta pĭt, ta ak, ta krơi. Anai jing kâo đŏk ƀing ta amăng hră 1 Pêtrôs, črăn 2, črăn 2. Ta hmư̆ tui anai. Ta mơ̆ng pơ anai hă. Brơi ƀing gih mơhao bĕ, kơ ia tơsâo mơyang rơgoh hiam, kar hăng ană nge phrâo tơkeng, kiăng kơ mơ̆ng mơnơ̆ng anŭn ƀing gih dưi prŏng amăng tơlơi pơklaih. Amăng hră 1 Pêtrôs anai ñu čih mơ̆ng ta. Ia tơsâo mơyang rơgoh hiam anŭn kiăng laĭ tơlơi hơget anŭn? Anŭn yơh jing boh hiăp Ơi Adai. Anŭn ñu hmâo kiăng đu mơ̆ng ta mơ̆n. Ia tơsâo gah tơlơi amĭ ta mem ƀing ta anŭn, kiăng ta prŏng anŭn yơh gah drơi jăn mơ̆ng ta. Anai kiăng ră tơlơi pơhiăp anai kiăng ră brơi ƀing ta. Ia tơsâo anai jing kơ rơgoh hiam anai jing kơ ia tơsâo, jing kơ mơyang, jing kơ anŭn yơh jing kơ boh hiăp Ơi Adai. Kiăng đu ƀing ta hlơi pô ƀơ̆ng tơlơi mơñum ia tơsâo rơgoh hiam anai, ñu či hmâo tơlơi prŏng tui gah bơngăt. Boh hiăp kiăng laĭ, jing kơ ia tơsâo mơyang rơgoh hiam, kiăng ƀing čơđai mơ̆ng ta mơhao nanao. Hrup hăng ană čih mơ̆ng tơlơi kâo ruai mơ̆ng ta, ñu mơhao nanao boh hiăp. Anŭn yơh hlơi pô ƀơ̆ng anŭn ñu jing kơ krơi. Kiăng kơ ƀing čơđai mơ̆ng ta hmâo tơlơi mơhao. Laih anŭn ƀing ta či prŏng tui amăng tơlơi đaŏ. Anŭn yơh jing kơ kiăng mă ƀing čơđai mơ̆ng ta. Ră anai, ƀing čơđai mơ̆ng ta hơduah lu mơta mơnơ̆ng ƀơ̆ng gah pô ta, kơ huĭ mă. Anŭn yơh jing mơnơ̆ng ƀơ̆ng kơ gah đeh asar anai. Ta ƀu kiăng rai ôh sang jơnum. Ta hăt su mơnơ̆ng ƀơ̆ng, ñu lĕ kah glai, anŭn jing kơ quan net. Anŭn yơh jing kơ tơlơi ƀu hiam ƀing ta. Anai yơh jing kơ kiăng mă ƀing čơđai mơ̆ng ta rai kơkuh pơpŭ sang Ơi Adai, rai pơñum ia tơsâo mơyang rơgoh hiam. Kơ anai kâo đu biă ƀing čơđai ta, đĭ ai biă mơ̆ng ta sa tơlơi pơhiăp amăng hră 1 Pêtrôs črăn 2, črăn 2. Anai tơlơi abih tơlơi đĭ ai kâo, tui anai kâo čang pơblang. Bơni kơ Ơi Adai, ƀing ta hmâo hmư̆ laih, Ama Yun djru ƀing ta sa tơlơi ruai kơ tơlơi đĭ ai amăng hră 1 Pêtrôs črăn 2, lan 2, kâo ƀu kiăng ră lu kơ ƀing ta dơ̆ng tah. Dŏ tui hơdră dơ̆ng mông anai ƀing ta hơ̆k mơak laih pơgop hrŏm hơbĭt tơpul kŭm čơđai plơi Blang 1, kŭm plơi Blang, pơyơr đĭ Ơi Adai amăng tơlơi bơni hơơč. Mrô 102 amăng hră triu anet. Sa wơ̆t dơ̆ng rơkâo kơ kŭm plơi Blang pơyơr đĭ Ơi Adai amăng tơlơi bơni hơơč. Akŏ ñu, kâo nao hrăm tơlơi Ơi Adai pơhiăp. Ta nao hrăm tơlơi Ơi Adai pơhiăp, Ơi Adai pơhiăp. Kiăng kơ hơduah tơlơi mơyun hiam mơ̆ng Ơi Adai. Ƀing ta bơni hơơč kơ Ơi Adai, pul čơđai plơi Blang, ƀă plơi Blang, pioh đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai. Tŏ tui dơ̆ng hơdră ƀing ta pioh đĭ Ơi Adai amăng bah, amăng tơlơi adoh bơni hơơč kơ ƀing ta. Ƀing ta pioh đĭ Ơi Adai amăng tơkai tơngan ƀing ta nao sang yang Ơi Adai. Mông anai dơ̆ng ƀing ta kiăng pơyơr Ơi Adai hăng dram gơnam ƀing ta hmâo. Rơkâo kơ năm čô đĭ rai pơ anăp ƀing ta mă tơlơi pơyơr. Rơkâo abih bang ƀing čơđai ƀing ta lơ̆k hrŏm hơbĭt hră tơlơi adoh triu anet, ƀôdah hră adoh ƀing čơđai anŭn, mrô 151. Hrŏm hơbĭt kâo pơyơr kơ Yêsu. Ƀing ta lơ̆k hră adoh triu anet, ƀôdah hră adoh ƀing čơđai anŭn, amăng mrô 151. Ƀing ta adoh dua wơ̆t, ƀing ta pơdơi bruă, ƀing ta adoh dua wơ̆t dơ̆ng. sang yang Ama Ngŏk đĭ rai pơ anai pioh mông iâu laĭ pơyơr đĭ gơnam anet neo kơ Ơi Adai. Rơkâo ƀing čơđai ƀing ta dŏ rơiăt. Rơkâo ƀing čơđai ƀing ta pĭt ta hrŏm hơbĭt amăng tơlơi iâu laĭ. Khua Yang Ơi Adai, mơ̆ng guah anai gơmơi pơyơr đĭ amăng tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ih. Hmâo djŭt ƀing gơmơi ơ Khua Yang, mơ̆ng ưm guah tơlơi jơnum gơmơi hmâo giŏng laih. Ƀơi yang tŏ tui ƀơi guah anai, hmâo tơlơi jơnum kơ ƀing čơđai tơlơi phrâo hiam amăng anih ia dơr ƀing gơmơi Khua Yang. Gơmơi bơni kơ Ih rŭ gơmơi hơdră mơ̆ng tơlơi mơ̆ng blung, amăng tơlơi pơjơnum, tơlơi adoh bơni, tơlơi iâu laĭ. Mông anai Khua Yang gơmơi pơyơr đĭ Ih hăng dram gơnam ƀing gơmơi. Khua Yang Ih đru krah rĭm čô ƀing čơđai rai pơ anai. Gơñu pơyơr hăng pran jua, hăng tơlơi pơmĭn, hăng bruă ngă, amăng tơlơi adoh bơni. Tŏ tui anŭn dơ̆ng jing dram gơnam, ñu hmâo blĕ ƀơi kơthŭng anai Khua Yang. Tuh brơi tơlơi bơni hiam kơ tơkrah ƀing čơđai. Găn mơ̆ng tơlơi pơyơr anai kiăng kơ ñu thâo hluh Ih lu hloh dơ̆ng, yua gơmơi hơdip tơnah anai. Gơnam gơmơi hmâo dŏ čơ̆ng jai, Ih kiăng gơmơi pơkom dram gơnam amăng adai adih. Jing dŏ nanao hlŏng lar, pơ anŭn ƀu hmâo breng ƀơ̆ng, hmua reh, mơnuih kŏn thâo klĕ mă lơi. Khua Yang mông anai, tơkrah kơ nai čơđai hmâo mă laih gơnam ƀing čơđai, hmâo blĕ ƀơi kơdŭng anŭn, gơmơi pơyơr đĭ kơ Ih ơ Khua Yang. Kơnang Ih mơ̆n dưi pha brơi tơkrah ƀing git gai kơ ƀing nai čơđai. Kiăng kơ ñu thâo yua gơnam anai mơ̆n ơ Khua Yang, kiăng kơ tui djơ̆ Ih kiăng, kiăng ba glaĭ amăng tơlơi jơnum ƀing čơđai hrơi anai, hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, hmâo tơlơi mơyun hiam, mơ̆ng blung truh abih kar kaĭ ơ Khua Yang. Kâo pơyơr đĭ gơnam, gơmơi pơyơr guah anai ƀơi tơngan Yang Ih. Gơmơi sa pran jua hrŏm hơbĭt, iâu laĭ hơnăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Tŏ tui hơdră rơkâo kơ ƀing čơđai kŭm plơi Jut pơyơr đĭ Ơi Adai amăng tơlơi bơni hơơč. Mrô hră adoh prŏng 216. Akŏ ñu: Yang Yêsu khăp kâo. Yang Yêsu khăp kâo. Yang Yêsu khăp kâo. Yang Yêsu khăp kâo. Hră Ơi Adai laĭ biă mă. Bơni kơ čơđai kŭm plơi Jut, pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai. Yêsu khăp ƀing ta biă mă, djơ̆ yơh tui hăng tơlơi Ơi Adai pơhiăp hmâo laĭ hlâo. Anai ƀing ta tŏ tui hơdră mông yom pơphan. Anŭn jing ƀing ta kiăng kơ hmư̆ Ơi Adai pơhiăp hrŏm hơbĭt hăng ƀing ta. Ang klơi ƀing ta bơni hơơč kơ Ơi Adai amăng ƀơ̆ng jơlah ƀing ta. Ƀing ta bơni hơơč kơ Ơi Adai, pran jua ƀing ta, dram gơnam ƀing ta, tơkai tơngan ƀing ta. Mơnit mông anai, ƀing ta kiăng kơ hmư̆ hơget tơlơi Ơi Adai pơtô laih pơhrăm ƀing ta. Sa wơ̆t dơ̆ng rơkâo kơ abih bang ƀing čơđai ƀing ta gŭ dơ̆ng. Trơi ta. Bơni abih bang. Anai rơkâo kơ pô pơtô mă Daniel. Ƀing ta dŏ rơiăt. Ơ ƀing čơđai. Ƀing ta dŏ rơiăt hŏ, ƀing ta hmư̆ boh hiăp Ơi Adai. Mông anai abih bang ƀing ta đŏk boh hiăp Ơi Adai sa wơ̆t. Akŏ jơlan phŭn ƀing ta hmâo čih laih pơ anăp ƀing ta. Ƀing ta đŏk kơtang, đŏk hăng abih pran jua ƀing ta, đŏk boh hiăp Ơi Adai. Sa, dua, ƀing ta đŏk. Kâo khăp đơi kơ tơlơi juăt Ih. Kâo dŏ pơmĭn kơ tơlơi juăt anŭn amăng abih hrơi. Ƀing ta dŏ ber. Sa wơ̆t dơ̆ng rơkâo kơ abih bang ƀing čơđai ƀing ta dŏ rơiăt. Gah rŏng tih ƀing ta biai lu đơi. Blung hloh hloh kâo pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ơi Adai ƀing ta. Kơkuh kơ abih bang ƀing djă bruă jing tha sang yang sang Ơi Adai plơi Breng ƀing ta. Kơkuh kơ abih bang nai pơtô hrăm, nai djru kơ ƀing čơđai amăng sang Ơi Adai plơi Breng. Kơkuh kơ abih bang ƀing čơđai ƀing ta. Ta bơni kơ Ơi Adai. Yua kơ rĭm thŭn nanao čơđai ƀing ta hmâo hơdră jơnum pioh brơi kơ ring čơđai ƀing ta. Anŭn yơh ta hmâo anăn tơlơi phrâo hiam brơi kơ ƀing čơđai. Kâo tơña kơ ƀing ta, ƀing ta mơak ƀĭ? Ơ ƀing čơđai. Ƀing ta dưi rai truh pơ anai ƀing ta mơak ƀĭ? Tơdang mơak ƀing ta lač prŏng. Ƀing ta mơak ƀĭ? Yua hơget ƀing ta rai pơ anai? Ƀing ta rai anai ngă hơget? Hă? Mơi tơña ƀing ta, ƀing ta rai pơ anai ngă hơget? Rai pơhiăp ƀôdah rai jơnum Ơi Adai, kơkuh pơpŭ Ơi Adai? Ƀing ta hmâo đŏk găn laih akŏ jơlan phŭn ƀing ta. Anai jing akŏ jơlan phŭn ƀing djru bruă tơ̆ng krah kơ nai čơđai ƀing ta. Laih anŭn akŏ tơlơi pơhrăm ƀing ta ăt ƀuh rơđah laih pơ anăp ƀing ta. Kâo khăp boh pơhiăp Khua Yang. Kâo khăp kơ boh pơhiăp Khua Yang. Tơdah mơi tơña kơ abih bang ƀing ta anai, ră nao kơ tơlơi khăp, năng ai ñu lu tơlơi khăp. Tơ̆ng krah ƀing čơđai ƀing ta, ră anai ƀing ta dŏ khăp hơget anai, khăp gơnam hơget, khăp mơnơ̆ng hơget. Hrup hăng nai pơtô, nai djru ƀing ta hmâo ră laih. Ră anai lu ƀing čơđai ñu khăp kơ game, khăp kơ klĕ dŏp, khăp djŭp hŏt, khăp ngă bruă ƀu hiam, khăp pơhiăp toh djraĭ, Tơdang ta ră nao kơ bruă sat, bruă ƀu hiam, ƀing ta khăp ră anai, ñu lu mơta biă mă. Yang hơdơ̆ng anai, ƀing ta hmâo, amăng hrơi anai ƀing ta hmâo klâo hơdră. Hơdră tal sa anai ƀing ta jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Hơdră tal dua ƀing ta či ngui ngor. Hơdră tal klâo, klăm mơ̆t kơnh, ƀing ta hmâo hơdră adoh bơni kơ Ơi Adai. Ƀing ta thâo krăn, hră tơlơi adoh đăp anai, hlơi čih? Anai jing ơi Dawid. Ră nao kơ tơlơi hơdip Dawid năng ai ƀing ta thâo laih. Mơ̆ng čơđai ñu jing sa čô mơnuih wai triu. Truh kơ ñu prŏng Ơi Adai yua ñu. Hiư̆m pă? Ngă pơtao. Hlâo ñu ngă pơtao hiư̆m pă? Ñu jing sa čô mơnuih dưi djai Gôliat. Boh pơhiăp anai jing boh pơhiăp ơi Dawid laĭ: Kâo khăp boh pơhiăp Ơi Adai. Anŭn tơlơi pơblang tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta. Samơ̆ amăng anai tơlơi: Kâo khăp đơi kơ tơlơi juăt Ih. Kâo dŏ pơmĭn kơ tơlơi juăt anŭn amăng abih hrơi kâo. Čơđai ƀing ta khăp bĕ boh hiăp Ơi Adai. Amăng ƀing ta anai hlơi hmâo đŏk găn laih kơ hră boh hiăp Ơi Adai? Abih sŏp ñu, yơr tơngan. Yuan laĭ: Ai đã từng đọc hết sách Kinh Thánh? Hlơi hmâo đŏk găn laih, đŏk abih laih, sa wơ̆t yơr tơngan. Hmâo bĕ. Amăng čơđai ƀing ta hlơi đŏk găn laih boh hiăp Ơi Adai, yơr tơngan. Anai hlơi hiăp boh hiăp anai? Kâo khăp đơi kơ tơlơi juăt Ih anai, hlơi hiăp anai? Anai jing ơi Dawid. Sa tơlơi tơña kơ ƀing ta dơ̆ng. Ơi Dawid, yua hơget ñu khăp boh hiăp Ơi Adai? Amăng anai ta ƀuh. Yua hơget ơi Dawid ñu hiăp, ñu laĭ ñu pô khăp boh hiăp Ơi Adai? Yua kơ boh hiăp Ơi Adai yơh ngă brơi ñu rơgơi. Laih dơ̆ng ñu pơrơđah kơnuih ñu khăp boh hiăp Ơi Adai hiư̆m pă? Ñu pơrơđah kơnuih ñu khăp boh hiăp Ơi Adai hiư̆m pă? Ñu djă kjăp boh hiăp Ơi Adai. Tơdang ƀing ta liệt kê glaĭ mă mơ̆ng jơlan 98 truh kơ 106, 105, ƀing ta ƀuh lu tơlơi kiăng kơ ƀing ta djă boh hiăp Ơi Adai, khăp boh hiăp Ơi Adai. Klih yua hơget ơi Dawid ñu khăp boh hiăp Ơi Adai? Amăng jơlan 98 hiư̆m pă? Yua kơ boh hiăp Ơi Adai ngă brơi ñu rơgơi. Tal dua dơ̆ng amăng jơlan 98 anai. Yua kơ boh hiăp Ơi Adai brơi kơ ơi Dawid thâo hluh hloh kơ ƀing ayăt, ƀing mơnuih pơtô ñu. Thâo hluh lu hloh kơ ƀing tha rơma dơ̆ng. Yua kơ boh hiăp Ơi Adai kơ̆ng hĭ tơkai ơi Dawid, kiăng kơ ơi Dawid huai ba tui jơlan sat ôh. Laih dơ̆ng yua hơget ơi Dawid khăp boh hiăp Ơi Adai? Yua kơ boh hiăp Ơi Adai yơh djru ơi Dawid ƀu weh đuaĭ ôh mơ̆ng tơlơi Ơi Adai pơtă tăn. Boh hiăp Ơi Adai jing mih, ngă mih brơi ƀơi đŏk ơi Dawid, ƀơi jơlah ơi Dawid. Duarơpăn, yua kơ boh hiăp Ơi Adai brơi ơi Dawid thâo hluh, kiăng kơ ơi Dawid pơrơmut kơ tơlơi arăng pleč ƀlơr. Laih dơ̆ng, yua hơget ơi Dawid khăp boh hiăp Ơi Adai? Yua hơget ơi Dawid kiăng kơ boh hiăp Ơi Adai hmâo amăng tơlơi hơdip ñu? Yua kơ boh hiăp Ơi Adai jing apui kơđen, črang brơi tơkai ơi Dawid rơbat. Ta ƀuh lu biă mă, tơdang ƀing ta hmâo boh pơhiăp Ơi Adai amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Djru ƀing ta jing sa čô mơnuih rơgơi. Djru ƀing ta jing sa čô mơnuih thâo hluh, thâo hluh lu hloh kơ mơnuih pơtô ƀing ta. Kâo hmâo pơtô tui anai, ƀing ta hmâo nai pơtô, nai djru ƀing ta, tơdang ƀing ta khăp đŏk boh pơhiăp Ơi Adai. Boh pơhiăp Ơi Adai lĕ, ƀing ta thâo hluh lu hloh ƀing ñu dơ̆ng. Arăng juăt pơtô ƀing ta gah rơngiao tih, ƀing ta dưi thâo hluh lu hloh kơ gơñu dơ̆ng. Boh pơhiăp Ơi Adai tơdang ƀing ta hmâo, ta djă kơjăp boh pơhiăp Ơi Adai, đŏk nanao boh pơhiăp Ơi Adai, boh pơhiăp Ơi Adai yơh dưi gang hĭ tơkai ƀing ta mơ̆ng tơlơi bruă ngă soh sat lŏn tơnah anai. Laih djru ƀing ta dưi weh đuaĭ mơ̆ng tơlơi ƀu weh đuaĭ ôh mơ̆ng tơlơi pơtă tăn mơ̆ng Ơi Adai adih. Laih dơ̆ng, djru ƀing ta thâo hluh bruă hơget sat, bruă hơget hiam, ƀing ta pơrơmut glaĭ kơ ƀing mơnuih plĕč ƀơr ƀing ta dơ̆ng. Tơdah ƀing ta khăp boh pơhiăp Ơi Adai, đŏk boh pơhiăp Ơi Adai, pơmĭn boh pơhiăp Ơi Adai, boh pơhiăp Ơi Adai dŏ amăng pran jua ƀing ta, ƀing ta dưi ngă abih bang tơlơi anŭn. Ƀing ta dưi hmâo abih bang tơlơi anŭn. Ƀing ta dưi găn abih bang kơ tơlơi anŭn. Tơdang ƀing ta jing sa čô mơnuih khăp boh pơhiăp Ơi Adai, ƀu djơ̆ ta hơnơ̆ng đŏk đôč ôh. Amăng jơlan phŭn ƀing ta, hiư̆m pă, kiăng kơ ƀing ta pơmĭn nanao boh pơhiăp anŭn rĭm hrơi. Tơdang ƀing ta hmâo tơlơi anŭn kah, tơlơi hơdip ƀing ta dưi ngă pơmơak kơ Ơi Adai. Anai yơh jing tơlơi pơhrăm tơ̆ng krah kơ ƀing čơđai ƀing ta, tui hăng tơlơi akŏ tơlơi hrăm ƀing ta, pơanăp ƀing ta. Kâo khăp boh pơhiăp Khua Yang. Kâo rơkâo kơ abih bang ƀing ta đŏk glaĭ akŏ tơlơi hrăm ƀing ta. Kâo khăp kơ boh pơhiăp Khua Yang. Sa, dua. Kâo khăp kơ boh pơhiăp Khua Yang. Rơnang đơi, ƀing ta đŏk kơtang akŏ tơlơi hrăm ƀing ta. Sa, dua. Kâo khăp boh pơhiăp Khua Yang. Dŏ rơnang đơi, sa wơ̆t dơ̆ng ƀing ta đŏk hăng abih pran jua ƀing ta. Kâo khăp kơ boh pơhiăp Khua Yang. Ka ƀu prŏng ôh. Năng ai ƀing ta ƀu khăp ôh boh pơhiăp Ơi Adai. Djơ̆ mơ̆? Hlơi ƀing ta khăp boh pơhiăp Khua Yang ƀing ta yơr tơngan. Hlơi ƀing ta khăp boh pơhiăp Khua Yang ƀing ta yơr tơngan. Sa wơ̆t dơ̆ng mĕt laĭ, hlơi khăp boh pơhiăp Khua Yang ƀing ta yơr tơngan. Tơdang ƀing ta khăp, ƀing ta đŏk glaĭ sa wơ̆t jơlan phŭn ƀing ta, đŏk akŏ jơlan phŭn ƀing ta. Ta đŏk glaĭ jơlan phŭn ƀing ta sa wơ̆t, sa, dua. Kâo khăp đơi kơ tơlơi juăt Ih. Kâo dŏ pơmĭn kơ tơlơi juăt anŭn amăng abih hrơi. Ta pioh amăng mơda ƀing ta. Ta laĭ hăng Ơi Adai: Kâo khăp boh pơhiăp Ih. Sa, dua. Kâo khăp boh pơhiăp Ih. Tơdang ƀing ta khăp, brơi ƀing ta gir đŏk hră pơhiăp Ơi Adai rĭm hrơi, ƀơi mông ƀing ta glaĭ pơ sang hrăm ƀing ta, ƀôdah ƀơi hlŏk ƀing ta pĭt đih, ta đŏk găn kơ boh pơhiăp Ơi Adai. Boh pơhiăp Ơi Adai yơh či djru ƀing ta hơdip sa čô mơnuih rơgơi, thâo hluh, laih dơ̆ng thâo ƀiă đuaĭ kơ bruă ngă soh sat amăng lŏn tơnah anai. Rơkâo Ơi Adai djru kơ abih bang ƀing ta. Amen. Ƀing ta bơni hơơč kơ Ơi Adai, găn mơ̆ng ding kơna Ơi Adai hmâo pơpha laih ƀing ta sa črăn tơlơi pơhiăp Ơi Adai, jing sa tơlơi yom pơphan. Kâo bơni kơ Ơi Adai amăng thŭn anai hmâo tơpul ƀing čơđai ñu hlak pơtăp pơhrăm đŏk boh hiăp Ơi Adai. Mơ̆ng phŭn ñu amăng hră Ƀôn Sắt Cổng Quan. Hră Mathiơ, Mark, Luka, Yang. Bơni kơ Ơi Adai amăng anŭn hmâo lu tơpul ƀing čơđai ñu hlak pơtŏp pơhrăm boh hiăp kơ Ơi Adai. Kâo čang rơmang biă mă, ơ ƀing čơđai. Ƀing ta hmâo boh hiăp Ơi Adai wĭ. Ƀing ta leng kơ hmâo sa đôč. Pơanăp anai, brơi ƀing ta pơtŏp amăng tơlơi huĭ pơpŭ kơ Ơi Adai anŭn ƀing ta glaĭ pơ sang. Ƀing ta khŏm pioh mơnit mông Ơi Adai. Ƀing ta đŏk boh hiăp Ơi Adai. Ƀing ta tŭ ư wĭ. Lơ tŭ ư rơkâo ƀing ta yơr ngăn. Bơni kơ ƀing gih, yua kơ boh hiăp Ơi Adai, dưi pơjing ƀing ta jing mơnuih rơgơi. Lĕ čang rơgơi. Ƀing ta leng kơ čang rơgơi sa đôč. Ƀing ta rơgơi, ƀing ta thâo krăn tơlơi hiam hăng tơlơi sat. Ƀing ta weh đuaĭ jơlan sat, ƀing ta rơbat tơlơi hiam kiăng mă tŭ tơlơi pơklaih mơ̆ng Ơi Adai. Mông anai kiăng kơ boh hiăp Ơi Adai kơđŏm mơ̆ng pran jua ƀing abih bang ƀing ta. Rơkâo kơ tha sang yang Ma Juin đĭ pơanăp pioh mông iâu laĭ. Rơkâo kơ pul čơđai ƀing ta dŏ rơñăt. Ta nao pơ anăp Ơi Adai amăng tơlơi iâu laĭ. Haleluya, haleluya, pơyơr đĭ tơlơi bơni kơ Ih. Tơlơi khăp, tơlơi pap prŏng prin Ih, ơ Ama, hmâo pơdah brơi kơ abih bang ƀing ană bă kơ Ih. Ih ruah Ih iâu kơ abih bang rĭm čô gơmơi lŏm ană bă Ih, Ih kiăng gơmơi kơkuh, Ih kiăng mă bruă, Ih kiăng mă hơdơr bơni kơ Ih, ơ Ama, yua hơjăn Ih jing Yang sĭt, Yang pơklaih sĭt, Yang pơrơngai sĭt. Hrơi anai jing hrơi hiam klă. Hrơi anai jing hrơi, ơ Ama, ta rơbat lŏn čar Việt Nam gơmơi, hlơi pô Ih ruah, hlơi pô Ih iâu. Jing răk pioh hrơi čơđai tơlơi phrâo hiam kơkuh pơpŭ kơ Ih. Gơmơi bơni kơ Ih mă, brơi hơdră tơlơi hiam amăng phung sang Ơi Adai Ih plơi Breng, amăng plơi Ia Der, amăng 11, 12 boh plơi gơmơi. Hmâo pơƀut glaĭ amăng abih bang ƀing čơđai. Wơ̆t anai, wơ̆t sang yang, wơ̆t ding kơna Ih. Bơni kơ Ih ơ Ama, gơmơi hmâo hmư̆ găn sa čăp boh hiăp pơtă hră Ơi Adai čih mơ̆ng hră Tơlơi Adoh Hơđăp. Črăn 119, laih anŭn črăn 7, črăn 97 truh pơ 105. Anŭn ơi Dawid jing čih glaĭ. Yua ñu hmâo mĭn găn tơlơi ñu khăp kơ boh hiăp kơ Ih, ơ Khua Yang. Yua ñu khăp boh hiăp kơ Ih, ñu hmâo tơlơi rơgơi, ñu hmâo tơlơi thâo hluh, ñu hmâo tơlơi akŏ jing, ñu hmâo tơlơi thâo git gai wai lăng amăng lŏn čar ñu, ơ Khua Yang. Mơ̆ng boh hiăp anai mơ̆n, ơ Khua Yang, čang Ih pơtô hrŏm kơ ƀing čơđai anai. Čang dŏ amăng lăm pran jua ñu, hlak ñu dŏ čơđai. Čang ñu thâo khăp kơ Ih hăng abih pran jua, abih tơlơi mĭn, abih tơlơi tang ñu, ơ Ama, hlak Ih pha kơ ñu. Dang ñu hơdip găn amăng sang anŏ, čang ñu thâo khăp kơ amĭ, čang ñu thâo khăp kơ ama, čang ñu thâo khăp kơ kơnung djuai, čang ñu thâo khăp kơ phung sang Ơi Adai kơ Ih, čang thâo khăp kơ phung wang, čang thâo khăp kơ kơnung djuai amăng abih bang, ơ Khua Yang. Rơkâo hơdjru kơ ñu, ơ Khua Yang. Dang ñu git mơ̆ng amăng sang hrăm, rơkâo čang ñu thâo pơpŭ kơ nai kơ ñu, thâo pơpŭ tơdruă kơ ñu, čang arăng ƀuh ƀing ayŏng adơi mơ̆ng ka đaŏ, ơ Khua Yang. Thâo kơ ñu yua ñu khăp boh hiăp Ih, kơ ñu thâo pơpŭ. Yua ñu khăp boh hiăp Ih, ñu hmâo tơlơi rơgơi, ơ Khua Yang. Amăng abih bang tơlơi rơgơi, tơlơi tơthai lăm kơ Ih. Yua rơnŭk anai, ơ Ama, ƀing čơđai ñu khăp kơ ngui ngơr, khăp mơak lơnah, khăp kơ djŭp hơt, khăp kơ ñim ƀai, ơ Ama. Tơdah ƀu hmâo ôh boh hiăp dŏ mơ̆ng kơ ñu, sĭt nik ñu či đuaĭ tơlơi anŭn. Ih jing Ơi Adai gơmơi, rơkâo Ih nao hlâo, rơkâo gŏm krŭp, rơkâo atăt gai, rơkâo Ih wai lăng, rơkâo Ih pha brơi kơ ñu čang pơhao boh hiăp, ơ Ama kiăng, pơmĭn boh hiăp Ih, ƀơ̆ng boh hiăp Ih, hrơi mlam, tơl abih tơlơi hơdip ñu mă bruă tơlơi hing ang Ih. Kâo jao abih bang boh hiăp anai ƀơi tơngan Ih, ơ Ama, hăng tơlơi pô kơjăp, pô kơđŏm amăng rĭm čô gơmơi. Gơmơi hrŏm hơbĭt iâu laĭ Yang Pơklaih Yêsu Krist. Amen. Bơni kơ Ơi Adai, atăt hơdră kơkuh pơpŭ ƀing ta truh kơ mông anai rơnŭk rơnua. Bơni kơ ding kơna Ơi Adai pha boh hiăp yom pơphan kơ ƀing ta. Bơni kơ ƀing pĕ gông brŏ laih anŭn tơpul adoh. Laih bơni kơ ƀing tha sang yang chi hội laih sang yang yang amăng rĭm boh plơi. Yua kơ tơlơi pơgop mơ̆ng ƀing ta mơ̆ng guah anai, ƀing ta hmâo ngă sa bruă hing ang anăn Ơi Adai. Hăng tơlơi pơpŭ rơkâo ƀing ta gŭ dơ̆ng, ƀing ta adoh Haleluya. Rơkâo kơ khua pơtô Ama Daniel iâu laĭ tuh bơni hiam kơ ƀing čơđai. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni Ih, ơ Ama. Ih hmâo dŏ hrŏm, Ih hmâo pha brơi tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi hơđơ̆ng, tơlơi mơyun Ih amăng yang rơdơ̆ng anai. Amăng hơdră tơlơi pơjơnum kơkuh pơpŭ, tơlơi phrâo hiam brơi kơ ƀing čơđai. Ih hmâo dŏ hrŏm amăng hơdră gơmơi hmư̆ boh pơhiăp Ih. Anai jing hơdră tal sa. Čang rơmang ơ Ama abih bang boh tơlơi boh pơhiăp anai tui hăng akŏ tơlơi gơmơi hmâo hrăm. Kâo khăp kơ boh pơhiăp Ih. Čang rơmang rĭm čô ƀing čơđai, kiăng kơ gơñu thâo khăp boh pơhiăp Ih, hmâo boh pơhiăp Ih amăng pran jua gơñu. Kiăng kơ abih bang tơlơi gơñu hmâo hmư̆, ƀu hmâo đôč đač ôh. Dŏ kơđŏm amăng pran jua gơñu anŭn jing sa tơlơi kơñăm. Bơni Ih biă mă ơ Ama. Ih hmâo dŏ hrŏm mă mơ̆ng gơmơi pơdơ̆ng hơdră truh kơ ƀơi mông anai dưi jưh hơdră tal sa. Laih anŭn tŏ tơdơ̆ng gơñu či ngă tơlơi ngui ngơr brơi kơ ƀing čơđai. Ơ Ama, gah rơngiao adih hmâo jan, yua kơ amăng blan anai tui hăng rĭm thŭn hmâo jan nanao. Čang rơmang Ih dŏ hrŏm, Ih djru hăng abih bang hơdră gơñu, brơi nik ñu kơ ƀing nai djru bruă, kiăng ƀing gơñu hăng abih pran jua dưi ngă pơgiŏng kơ hơdră gơñu hmâo dưm dăp pap rai laih. Laih anŭn Ih dŏ hrŏm hơbĭt mơ̆n amăng hơdră tŏ tui amăng yang rơklăm kar kaĭ mơ̆n. Jing hơdră adoh bơni anăn Ih. Gơmơi bơni Ih yom pơphan biă mă, ană jao pơyơr hơdră tŏ tui amăng tơlơi dưi mơyang Ih dŏ hrŏm Ih wai lăng. Ană iâu laĭ pô pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen.